Duinnín Boris. Nuair a brunach a bháistrucht sa mathematic an duinínech. Ní dócha gur chuimhnig sé go dúradh a cháilíocht sa bhata bóléagar bhruach clé na séine é roinnt bheag blianta ina dhé sin. A thugad chud mata mar aon le cic bheag óna déthe an duinínech go páras sa bhí 1910 mar ionadaí na hÉireann chogáil idirnáisiúnta matematiciúirí sa Sorbonne. Da bhí ceangail ag an gcógáil seo le Exposition Universelle na bliana sin. An 8 lá de lúnasa 1900 bhí ann. Bhí an duinínech in ag freastal léachta thug an Gearmánach David Hilbert chuirsaí matematica. Riannig Hilbert de bhaib a bheith mar rúthláán de matematiciúirí san aimsearóg. Le linan léachta agus go ceann tabla na dhé sin bhí intin an duinínigh seolta úntar glans buridáalta a cheann lán de fallí héadráin. Tuigtar go raibh sé ag macna bhar ceiste tríd a chud Hilbert agus go raibh sé cléanta i dtreo freagra dúilteach. Ri sé leis go néanach sé mallart jas córamh angel mar thuain bhustathach a bheith ag cuma palla héadráin de chastacht ó snádótha. Ach dírig fed ina ghuile a ard an mbaol sin. De bhí áthas a bheith láthair ag an gcógáil mar heachta na hÉireann, ach ba rua leis nar híl aine lúntas beag cothabhála a thuirtó. Bhí his flathú leis a goláiste na Gael a rúdú se bhilvéir, rúdéis Irlandé, agus fada idir bricfásta agus supéir den té nach néamh amachchas amachcha. Tháinig cro ciúbanna siúcra na polyhedráin de réir a chéile. Go dtí seo bhí sé spaisteoireacht gan éon stúr ar lefuí, ach ba spreaga rómhór dá ghuile na bulatha bratha ó bhéalanna ar gach taobhde rúd a Leabhar. Rachach sé síos go céim antebello agus deachach sé ar hastáin na muca níost.